So, wir sind wieder zurück in GTA 5 und wie schon letztes Mal angesprochen, tun wir jetzt die nächste Mission mit dem Franklin machen. Das heißt, wir tun jetzt mal schnell wechseln zum Franklin und schauen mal gerade, wo wir landen. Okay, der Franklin ist am Strand unten, am Pier. So. Gut, also, dann, wo hat er rechts sein Auto? Ah, sein Töff hat er gerade da, perfekt. Dann, Frank, du musst deine Schießkünste verbessern. Verbringe ein bisschen Zeit am Schießstand, wenn du kannst. Okay, ja, wir können das dann mal machen, dass wir vielleicht noch an den Schießstand gehen. Wir machen jetzt aber zuerst mal die Mission von Franklin. Ich weiß jetzt aber nicht mal, wo ich her muss. Schnell kurz, ja, schnell kurz wechseln auf die Map. Ah, ich muss einfach zu seiner Hütte heim und dann nachher schauen wir mal, was dort für eine Mission kommt. Ernsthaft? Ernsthaft? Hockt er einfach wieder drauf? Hey, aber der Komet ist ja da. Ah, dort ist er. Ich wollte gerade sagen, okay, ja, also wir probieren jetzt mal zum Franklin zu kommen. All our prayers have been answered well. Hello. I don't want to know. Franklin! What the fuck? I mean, what the hell going on here? Wait a minute. Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house too. So you say? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce. Boy, go. Go. With pleasure. Go. Goodness. And stay out of trouble. Yeah. Bitch, you ain't no more of a man than me. I hear that. Gangsta shit, nigga. Look who's bizarre. Up at it with it, man. Oh, no. Show some respect here, nigga. The man they couldn't hold down his back. Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth. What this fool just say? I missed you, dawg. Oh, you miss me, huh? Nah, I ain't missed you. Your ass could have stayed gone for good. So I fucked your girl, mugged your moms, and better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha ha. You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than You you. been doing your time looking at sweet boy balls? Oh. Yeah, it's good to have confirmation. This funny fuck. Why you keep hanging around this clown, L? Shake this fool. We from the same set, Stretch. Why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up. Hey. Yo, motherfucker, I know little niggas like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga. I swear, man, you ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect for reality. Reality? Alright, you keep thinking that. Just keep thinking that, nigga. Shit, you gonna get yours. Fuck you. Oh, I swear, man. His ass, come on, man. Cool out, chill, man. This motherfucker get on my goddamn nerves. Niggas get on my nerves too, man. Part of the nigga charm, man. F, come on, man. Let's just bust a move, man. You gonna drive or what, Bill? Drive where? Pick up this heat, nigga. Why? Business, nigga. Real business. Come on, bro. Y'all niggas act like girls. Shit, not me. Shit. Let's go to the gun store. Windsor Real Estate. Real Estate at the highest price imaginable. It's So, also, dann gehen wir einfach mal in den Waffenladen. Holen uns noch ein paar Knarren und dann nachher, ich glaube schon, ich weiß, welche Mission das es ist, aber ich bin mir nicht zu 100% sicher. Aber ich habe so einen Verdacht. Walk like you keister and shit. Soon as we get this shit, soon as we get paid, homie. Soon as we get in. Animation, armorer to the stars. Hey, what's up, man? Firing range is in the back, and all our weapons are customizable. Oh, hell yeah. You can trick your blam blam out up in here. Quit all that. Just straight up artillery, man, all right? Yo, y'all shut the fuck up. I got this, you clowns. All right, homie, get your shotgun with the flashlight modification. Why the fuck am I the only one buying this? 'Cause we got sheets, homie. Now shut the fuck up. So, gut, also, ja, ich kann ja da noch so ein paar Sachen kaufen, wo ich ja mal Limited Edition oder so etwas gekauft habe, keine Ahnung. Only child, motherfucker. Also auch Munition kaufen. Clear, nothing he buying got anything to do with us. Yeah, we got felonies and Eine Pistole haben wir ja schon eine, glaube ich. I ain't Ja, voll. even looking. Man, let's do this shit. Ah, ich muss taktisches Licht kaufen. Sorry, da habe ich nicht gelesen gehabt. You supposed to get a flashlight before you book. Now just let me reinstate, man, that the purchases made by this man ain't got nothing to do with the two gentlemen of felon nature. That's right. Yeah. Man, we got some recycling to do. Come on, man. Send our friends in La Puerta. Ja, ich glaube, es ist die Mission, die ich denke. Ja, also ich glaube sogar die, wo wir so da so ein Industriegebiet fahren oder so und dann nachher irgendwie so mit ein paar Ballas fighten, aber wir sehen es gerade. Hey, we meeting them here. Man, how'd you find this place? The homie set it up. It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed. That's what the fuck worries me. I'm more of a hide in the plain sight type of nigga. No, you more of a punk bitch type nigga. What's up, boy? What up with it? Got that shit, nigga, with a paper ass, nigga. I'm talking about buku bills. Boy Davis. What's up, boy? Everything cool? Hold on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga. Oh, come on, dog. Don't be recognized real. He, my nigga, just got out crossing lines, did some time with some of your folks. Hey, look, look, look. This ain't about you, man. What? You know these niggas done Yo, what the fucked fuck up. this trick talking about, man? What's that? Yeah. Somebody See. creeping on us? They put a nigga on TV, man, about some gang intervention shit. Hey, this ain't the police, dawg. This some Ballas bullshit. Nigga, that's some bullshit. You. What's up with Hey, that we was ball? set up, nigga. This shit fucked up. You nigga. They fuck shit. Oh, bitch ass Ballas. We doing this or what? Come So, also wir sind da ja voll in den Hinterhalt geraten. Oh, scheiße, ich bin gerade am Nachladen. on. I can see that. Never trust a baller, homie. Never trust you is the lesson I'm taking away from this shit. Holy shit. You going first next time, no fool. Shit, nigga, then we all be dead. Not me, nigga. Your homie dead. Travis ain't no more. Wieso hat der ausgesehen wie der Carl Johnson? CJ! Did you think to work out an exit while you Der da. Also vom Kleiderstil her. Oh shit, ich bin fast tot. Ass falling down these stairs, fool. They was a safety hazard before blood got spilled all over the place. Ja. Tut sich mein Leben regenerieren. Ich sehe es eben nicht, bei mir ist eben leider immer noch das Bild unten ein bisschen weggeschnitten. Fuck you. Ich glaube selber, es regeneriert sich nicht. Kann ich echt etwas essen? Habe ich echt etwas? Inventar? Hilfe? Nein, das ist auch nicht. In dem Fall nichts. Hä? Bullshit! Ah, jetzt habe ich wieder halbes Leben. Easy. Das ist schon mal gut. Never fucking learn. Dumbass baby G. I'm right behind you. We ain't gonna run. Fuck that. Get out. Send him back. Man, clap these fools. Ja, da ist so eine Schrotflinte, das ist ja schon verdammt gut. Holy shit. The place on fire. Shit's burning. We gotta go, man. Ja, jetzt würde ich also auch ein bisschen Gutzi geben, weil da alles gerade noch ein bisschen am Abfackeln ist. Ciao. Jetzt haben wir noch Schmier, hä? Holy shit. Ah, da oben, hä? Wieso läuft er so langsam? Ist so irgendwie so leicht joggt nur. Da kann man irgendwie die Polizisten anvisieren, die fliegen. Das geht damals im Online-Modus nicht. Wo muss ich da durch? Ich weiß nicht, wo ich durch muss. Ah, da über. Ach, mach doch mal. A beer would be good for that kid. Come on, man. 5-0 don't clap, you fools. I will. Out that motherfucker right now. Out, out. Ah, Kollege, steig ein. Steig ein! Hey! I wish I was in jail, not running with you fools. So, dann züpfen wir sie mal schnell kurz von den Bullen. Immerhin ein kleines anständiges Auto. Das Taxi fährt hier auch irgendwie urkrüppelig drüber rein. So. Wow, shit, den habe ich nicht gesehen. Ich war gerade auf Minimap am Schauen gewesen. Upsala. So. Schnell da rein. This ain't got nothing to do with me, homie. So, und da sollten wir eigentlich relativ safe sein, ausser irgendwo kommt noch ein Helikopter aus dem Nichts raus, aber ich glaube sonst I wasn't even in this state. sieht es nicht schlecht aus. Ich fahre auch gerade aus dort unten auf der Minimap. Be up on the side of the road. That's the story, dig? Okay, gut, dann wäre es das schon gewesen. I'm driving back to my crib, man, all right? Schon alles umfahren da. Das war jetzt eigentlich sehr, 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 sehr easy gewesen noch. Oh. Ja gut. Dann laufen wir halt. Ich hab gemeint, ich muss immer vorne her. Oh mein Gott. Franklin hat die voll den Kopfschuss bekommen, einmal, ey. Oder es sieht aus, als wäre er auf die Nase gefallen. So. You gon' hang with your auntie while the men break it off. Shut the fuck up. Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye itch every day. Hell Nah, yeah. nigga, I sound like somebody trying to make some paper and not get killed. He's a hook ass nigga, I told you. Nigga, go toss a salad, stretch mark ass bitch. So, das wäre jetzt die Mission gewesen, wo mit dem Lamar zusammen und dem Stretch oder wie er heißt, keine Ahnung, ich habe nicht mal geschaut, wie er heißt. Sehr, sehr einfache Mission eigentlich gewesen. Und ich würde sagen, das wäre es jetzt gewesen mit dem Franklin. Wir gehen jetzt nachher wieder zurück zum Michael. Weil mit dem Michael haben wir noch eine Mission mit dem Lester zusammen, wo wir ja müssen noch Kohle für den Madrazo go organisieren. Und ja, ich würde sagen, das wär's gewesen mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Und sonst sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dann sage ich mal, macht's gut, schönes Tag und ciao.